Hai teman-teman, di sini saya akan menjelaskan cara membongkar PC Lenovo. Nah, di sini kamu buka dulu baut-baut untuk penegaan PC-nya. Nah, kamu bukai saja semua bautnya ini. Nah, jika sudah terbuka seperti itu, kamu balikkan saja PC-nya itu. Di bawah ini kan ada kayak baut-baut gitu kan teman-teman. Nah, kamu buka saja. Nah, bukanya pakai obeng ya teman-teman. Iya, bukanya ini emang agak susah teman-teman, butuh konsentrasi yang full. Setelah itu kamu buka layarnya menggunakan ya seperti ini, tempat apa namanya guys, yang peta-peta itulah, kayak gitulah teman-teman. Nah, bukanya pakai alat yang seperti ini ya teman-teman, kardus-kardus kayak gini. Kamu buka ya pakai kertas-kertas seperti ini ya teman-teman. Itu inilah bagian dalamnya. Yes. Setelah itu kamu buka saja bautnya pas bagian yang bawah ini yang dipegang kokonya ya teman-teman. Nah, kamu buka kan? Kayak gini. Pelan-pelan kamu buka biar nggak hancur. Lalu kamu cabut ini, cabutnya nggak usah gerasa gerusuk ya teman-teman, pelan-pelan saja.
Setelah itu kamu cek-cek dulu kan, lalu kamu buka yang hitam-hitam ini ya teman-teman, bukanya secara perlahan-lahan. Lalu kamu buka baut-bautnya. Nah, kamu buka kan teman-teman. Nah, inilah bagian dalamnya. Yes. Nah, yang hitam-hitam itu slot RAM. Yang ini prosesor ya teman-teman. Nah, di bagian ini dipasangkan sama ini bendanya teman-teman. Nah, kamu pasangkan saja ke situ. Nah, saya akan menjelaskan ini namanya slot RAM. Ini LCD. Ini LCD kan teman-teman. Setelah itu ini WiFi. Ini baterai CMOS. Lalu ini AC adaptor, LAN, HV, USB. Nah, di bagian sini juga ada USB ya teman-teman. Nah, ini slot RAM. Ini prosesor. Wire-wire ini untuk kamera ya teman-teman. Itulah penjelasan di dalam PC teman-teman. Setelah itu tinggal kamu baguskan saja. Lalu kamu apakan baut-bautnya, kamu baut kembali. Ini aku cepatkan ya teman-teman, soalnya ini sudah siap, tinggal ngebaut saja. Kamu kembalikan lagi yang warna hitam tadi. Lalu casingnya kamu kembalikan lalu kamu baut-bautkan, lalu kretek-kretekkan ya teman-teman, ditekan, tapi nekannya jangan keras-keras. Nah, setelah itu kamu buat saja pengkaitnya. Sekian dari saya tentang bongkar-bongkar PC Lenovo. Jangan lupa di like, comment, and subscribe ya teman-teman. Bye-bye.